Nii, tere hommikust, kohvisõbrad! Väike kohvipaus on lubatud. Mul on siin natukene maha jahtunud kohvi. Ja, pole päris see, mis kuum. Aga parem kui mitte midagi, kas pole nii. Tänane esmaspäevane päev, 28. november. Janno Peensalu siin pool. Täna ma peale lõunat liigun meie pealinna Tallinnasse, kus mul on au ja privileeg õpetada mehelikkusest Allan Krolli juhitud piiblikoolis. Ja õhtul ma olen seal, nii et see on au ja privileeg. Eile oli meie koguduses külas pastor Kristian ja tema abikaasa Elle Kalamägi. Elle pidas erilise loengu meile tervislikust eluviisist, mis puudutab ihu ja meie hinge eest poolt kandmist. Ja see oli väga-väga õpetlik, nii et kui sul on võimalust Facebookis, saab kindlasti leida meid üles. Millega hakkasin suus mul ringlema. Saab leida üles ja vaadata järgi neid olulisi praktilisi instruktsioone, kuidas kanda hoolt oma elu eest, mis issand on meile annud. Nii et ma julgustan seda tegema. Ma tahan paar väikest mõtet jagada teiega, mis tulevad teisest Peetruse kirjast. See oli see kiri, mille üle kirikuisad arutlesid, kas seda panna kaanonisse Uue Testamenti sisse või mitte, päris mõnda aega. Aga siin see on ja ilmselgelt siin see olema ka peab. Ja Peetrus, Jeesuse ustav jünger ja üks selline prominentsemaid, silmapaistvamaid apostleid ka evangeeliumitest, me mõistame seda. Aga siiski teise poolt alandlik mees, elukogenud mees ja Jumalaga kõndinud mees kirjutab siin ja ütleb niimoodi. Nõnda, esimene peatükk kolmas sain, nõnda nagu tema jumalik vägi, meile on annetanud kõik. See on juba võimas lause, mille üle mõtisleda, et tema jumalik vägi on annetanud meile kõik. Nii et see on juba tehtud töö. See ei ole, et jumal plaanib ühel päeval hakata midagi eraldama. Vaatab, mis ta sulle siis on nõus jagama, vaid et ta on juba otsustanud. Ja tõesti, see mõiste, mida ka omal ajal Kenneth Hagin väga tugevasti meile õpetas, et Kristus ees, see on üks positsioon. Selles on juba teatud õnnistused valmis meie jaoks ja sel hetkel, kui sina mina astume. Tegelikult saame siis Jumala lasteks, aga astume, mida me nimetame, staatusesse Kristuses. Siis selles ilusas kastis, mille peal on kirjutatud Kristuses või temas, on need imelised õnnistused ja privileegid valmis pandud nende jaoks, kes on otsustanud sinna astuda. Ja siin ütleb ka, et Jumal on juba annetanud kõik ja siis ütleb, milleks, mida vajatakse eluks ja Jumala kartuseks. Nüüd küsimus on, kuidas seda vägevat õnnistus siis kätte saada, kui ma vajan seda eluks ja Jumalaga koos kõndimiseks. Siis ma tahan ruttu-ruttu ja kiirelt-kiirelt need kohe kätte saada. Ja eriti kui need on juba valmis pandud, siis ainult vaja ju, ainult nagu lihtsalt ära formaliseerida asi ja käes asi. Nii, ta ütleb, kuidas need meie ellu tulevad. Tema tunnetuse kaudu. See on huvitav, et see ei ole lihtsalt niisama. Downloaditakse mingisugune nagu tarkvara arvutisse ja nüüd on see sul olemast, installid ära ja let's go, let's do it. Vaid see on temaga koos elamise, kogemustest läbiminemise, Jumalaga kokku kasvamise tulemus. Tema tunnetuse kaudu. Tunnetus on huvitav sõna eesti keeles, kreeka keeles. Minu teada on peamiselt see sama üks sõna, mida me võime ka tõlkida, teadmine.
või tundmise kaudu. Aga ja seda saab väga laialt mõista muidugi, nii nagu mõningaid eestikeelsed sõnu. Aga siin on valitud sõna tunnetus, mis on mõnevõrra parem sõna, kuna me teame, et jalgrattaga sõitmiseks ei piisa ainult teadmistest või et sa tunned teemat, vaid et sa pead ka tunnetama kurvis, kui palju sa võid kallutada, et mitte ümber minna ja samas, et kiirelt see kurv ära võtta, see tunnetus tuleb kogemusega, tuleb ajaga, tuleb õppimisega või niikord mõne muhuga ka, kas pole nii. Aga ta ütleb, et see jumalik, mida jumalik vägi on meile valmis pannud, tuleb meie ellu tema tundmise kaudu. Nii et sellel võib olla juba minu nimi peal maailma rajamisest alates, aga ma pean kõigepealt teda tundma õppima. Ma pean teadma saama, et tema on ja ta on valmis pannud need asjad minu jaoks. Ja kui ma olen Jeesusega tuttavaks saanud ja kasvan tema tundmises päeva järgi, temaga koos elades, palves, tema sõna lugedes, koguduse keskel, kuulates teisi, õdesid ja vendi, mida Jumal on teinud nende elus ja minu pilti, arusaamine ja tunnetus kasvab Jumala asjade osas ja Jumala isiku osas, seda enam neid imelisi asju, mida Jumala valmis pannud minu eluks ja Jumala kartuseks, saavad tulla esile minu ellu. Aastat tagasi ma mäletan, ma lugesin Johannes evangeeliumist 17. peatükis, kus Jeesus räägib sellest, mida me kutsume ülempreesterlikus palves. Et ütleb isale, ta suhtleb seal taevas isaga, ütleb, et isa, see on igavene elu, et nemad tunneksid sind ja sinu poega Jeesus Kristus, keda sa oled läkitanud. Ja jällegi, kui mina kasvasin üles kristlasena, mul oli ette kujutus, et igavene elu oli nagu selline pakend. See oli selline nagu selline jäädav suurus. Siin pakendis oli see sees. Mul anti see päästmise päeval pidulikult üle. Aha, nüüd sul on igavene elu. Yes, all right. See minu käes, see minu oma. Hundi käes, hundi oma. Nüüd võin teha, mis tahan. Vahet pole. Igavene elu on käppas. Asi on purgis. See ei ole päris tõsi, kes pole nii, sest Jeesus ütles, et see on igavene elu, et nad tunneksid sind. Ehk et igavene elu on seotud Jumala tundmisega. Jumala progresseeruva tundmisega. Et ma jätkuvalt kasvan tema tundmises. Kas pole see tõde mitte ka näiteks abielus, sõprus suhetes? Et see sõprus suhe, selle see ühine asi, see sõprus, elab sellest elujõust, mis voolab nendest isikutest sellesse ühisesse suhtesse. Ja kui üks pool enam mingil põhjusel ei lase sinna seda sõprust voolata, siis tasapisi see sõprus hakkab hääbuma ja lõpuks sureb. Sama tõsi abielus. Armastus, mis oli alguses nõnda palav ja nõnda ehtne ja nõnda reaalne, inimene mõtles, ma ei suudaks eladõusetada, teist inimest poleks enam äkitselt. Ühel päeval ta vihkab tema nägemist ja tema nime kuulmist. Nii et see elu, see ühine asi on äkitselt täiesti hääbunud ja see võib juhtuda suhetes Jumalaga. Nii et küsimus siis tekib, kas ma jätkuvalt on igavene elu, kui ma enam ei käi Jumala tundmises. See on igavene elu, et nad tunneksid sind. Ja see tundma seal võib tõlkida ka tundmine intiimselt, kogemuste kaudu, lähedaselt. Mitte lihtsalt teadmised, mida koolis võiks õppida. Nii et see on elu Jumalaga. Tema elu voolab meisse osadusest temaga. Ja kui ma ei ole kaua aega enam osaduses temaga, Jumal jääb mulle võõraks. See on hirmu äratav mõte. Ja inimesed võivad jääda võõraks. Sõbrad võivad jääda võõraks. Sa võid võõranduda oma lastest, lapsed vanematest, kui ei ole enam soovi suhelda. Jumal tahab suhelda meiega. Jumal on jätkuvalt valmis olemaks seal meie jaoks, aga küsimus on ilmselgelt meis. Keegi ütles kunagi, et kui sa tunned, et
sa oled Jumalaga kaugeks jäänud, et siis arva ära, kes liikus paigast, kes liikus kaugemale. See on Jumal, mitte see olime meie. Ja ta on annetanud meile kõik, mis vajatakse eluks ja Jumala kartuseks. Tema tundmise kaudu. Kasvades Jumalaga kõndides koos temaga, siis minu ellu voolab ka see vägi ja arm, soosing, asjad, kohtumised, õiged isikud, õiged ajastused, õiged võimalused. Kõik see kogu täielik komplekt, mida on raske siin kokku lugeda hetkel tema tundmises ja tema ka koos kõndides, mille läbi ma tegelikult seda elu elan. Ja ütleb siin niimoodi edasi. Tema tunnetuse kaudu, kes meid on kutsunud oma au ja vooruslikkusega ja see on see, kuidas ilmselgelt me kõik Jumala kutset kogesime, millega on meile kingitud kallid ja suurimad tõotused. Jällegi mineviku vormis, kas pole nii. Midagi, mida Jumal ei plaani kunagi sulle anda, vaid juba on otsustanud ära, et anna. Ja et nende kaud, nende läbi saaksite osa jumalikust loomust. Vau, kui mingi jumalik tõotus sinu elus täide läheb. Ja ma usun, et see on see, mis peamiselt siin ka silmas peetakse, sest lihtsalt lugeda mingit tõotust, no, kui palju see nüüd täidab mind selle loomusega, kes seda tõotust on annud, aga kui, ta selle, kui see tõotus saab täidetud minu elu jaoks ja ma mõistan, on see siis tervenemise valdkond, on see siis pääste, varustus, on see lihtsalt, et Jumal julgustab mind ja tema tõotused lähevad täide, siis ma kahtlemata kasvan selle tundmises ja saan osa sellest loomusest, tunnen seda loomust, kes need tõotused on annud. Aga siin on üks väikene aga ja mida ma võiks kutsuda takistus. Takistus selle Jumala parima kätte saamises ja Peetrus toob selle välja ja see on oluline meie jaoks samuti. Ta ütleb, et te saaksite osa jumalikust loomust, kui te olete põgenenud ära hukkumisest, mis on maailmas himude tõttu. Nii et seal on jõud, mis püüavad mind teelt kõrvale kallutada, kursilt kõrvale kallutada. Käia kõrval teed pidi, mitte seda pea teed pidi, nagu ütleb õpetus sõna, et kõrval tee viib surma. No, ma mõtlen, enam-vähem ju suund on sama, et väike kraad kõrval, aga lõpeks on see täiesti märgist mööda läinud. Ja siis ta ütleb, et siis kantke sellepärast kõik pidi hoolt, osutage oma usus vooruslikust, ehk pane tähele, kuidas sa elad. See ei juhtu lihtsalt nii sama. Edu ei juhtu kunagi lihtsalt nii sama ja ka läbi hukkumine ei juhtu nii sama. Me panustame selles summas. Need väiksed sammud, kuidas lõppeks asjad korda lähevad, kuidas asjad muutuvad meie elus. Ja lastes oma inimlikul, siin ütleb, kasutab sõna himud, aga näiteks ka pettumusel ennast kõrvale tõmmata millegist, mis kunagi aastad hiljem oleks osutunud võtme tähtsusega suhteks minu jaoks, aga seda enam mu elus polnud, sest ma olin pettunud, ma olin ära jalutanud mingist asjast, ära leinud kuskilt kohast. Need asjad kõik mängivad rolli, nii et ütleb siin, et sa pead põgenema sellest hukkumisest, mis maailmas on. Himude tõttu, silmahimu, lihaimu, elu, kõrkus, kolm asja, mida Johannes loetleb, mis motiveerivad inimesi ja maailma vaim seda aga täiesti on. Ja kui me laseme sellel vaimul ennast juhtida või mõjutada, siis kahtlemata mingid asjad hakkavad siin kannatama, millest Peetrus räägib. On see siis seal jumalik loomus, tema tõotused, mis saavad osaks, see vägi, mis on annetunud meile kõik, mida me vajame. Ja selle tõttu ütleb, ole ettevaatlik ja osutama usus vooruslikust. Pane tähele oma igapäeva tegemisi. Ja tõesti, meie tulevikus saladus, mis iganes aastat sa ette mõtled, sa oled võibolla 40 aastat vana mõtled 50, mis minu elus saab, sa oled võibolla 50 täna mõtled 60, võibolla sa oled
17 ja mõtled, mis võiks juhtuda 25, aga sinu tulevikussaladus on ära peidetud sinu igapäevasesse elurutiini. Sa oled see, mida sa teed tihti. Edukad inimesed teevad iga päev, mida mitte edukad teevad vahete vahel muusias. Ja hoides seda fookust ja navigeerides selles elus vastavalt sellele, mis on tema plaan ja tema tahtmine ja põgenedes ära nendest himudest, mis püüavad takistada mul kätte saamaks need asju, millest siin Peetrus räägib, on mul võimalus käia nendes tõutustes, saada osa sellest jumalikust loomusest ja kõigest sellest, mida vajatakse eluks ja jumala kartuseks.